telefonun şarjı bittiği için kapandı. Gösteremedim sizlere ama şu kadarcık bir şey de bıraktım. Şimdi buraya kısır için maydanoz ve soğan, yeşil soğan doğradım. Burada da bulgurlarımı ısladım, şişmesini bekliyorum. Eriklerime bir kap yetmedi, 2 kap, onları şimdi dolaba koyacağım. Bunlar da kurudu. Bulgurumuz şişene kadar yeşilliklerimizi kaplarımıza koyalım birlikte. En sonradan size buzdolabımızda sebze ve meyveliğimi göstereyim. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.